sitwasyon na madamusin pamamutanon atong ini dapat nga atubangon ini ang panghangkat sang panahon. Madamo sa aton kapabaya gamuklat ang mata hindi makakita inigit palatatan pagbuot ni Kristo o kagustuhan natin nga tao. Nagbutlak na karon ang kasalan ang paglaon naton naglungtad maghilibog yun kita nga tanan sa pagbantusang katiliwan. Napasakit pa lang atong pagtuo na ang higayon sa atong Ginoo atong ipapatyag sa isip katao ang paghigugma sa buhi nga Kristo. Nagbutlak na karon ang kasalan ang paglaon naton naglungtad maghilibog yun kita nga tanan sa pagpapusang katiliwan. Nagbutlak na karon ang kasalan ang paglaon naton naglungtad maghilibog yun kita nga tanan sa pagpapusang katiliwan.
sa ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, magkalika, Panginoong Jesus. Si Kristo